Bajo uno de los paisajes más secos de Colombia, hay un secreto milenario escondido. En La Guajira, científicos descubrieron un bosque subterráneo fósil, oculto bajo capas de arena por siglos, raíces enormes aún vivas bajo tierra. Lo que parecía solo desierto, alguna vez fue selva. Este hallazgo ayuda a entender cómo era el clima del Caribe hace más de 8.000 años. Ahora, Colombia no solo mira al futuro, también descubre su pasado enterrado y lo comparte con el mundo. Porque en Colombia, hasta el desierto, tiene memoria.